asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Aldaw na Sabado. Petsa 28 na po kan bulan na Agosto 2021. Tulong aldaw na lang. Berna. Pangaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kanikaduang distrito kang probinsya ni Albay. Pangaran ni Kuya Manny sa kontrol. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya ito sa bagatod kang programang ini ang sa tuya po pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginginot po kan sa muyang Chief Operations Officer Justin J. Bolaños with Kuya King Reginaldo, the weatherman. Yawan man dyan sinda Kuya Mundaen Pading Tuts Di Solo, Sir Ian Buena, Sir Willis Plana, George Barcelon, Carla Briones, and of course si Jean Rosades. With our muses, Ate Erica and Ate Hazel, pati po ang mga mahihigos ng mga volunteers dyan po sa 2D Congressional Office. Kami nagpaabot kan sa muya pong pangungumusta, siring man paglaom. Nakamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Just and simply staying alive. Siyempre po ang samuyang pagtaonin na Diyos mabalos sa mga frontliners. Likewise po ang satuya po mga healthcare workers. Kasayda pong padagos na pagtaonin protection sa satuya po. Ngunyan pong nakaatubang kita ni na health crisis na daradara po kan COVID-19 pandemic. Maraming salamat po sa inyo. Sana po isama natin sa ating mga panalangin ang ating po mga healthcare workers, mga frontliners na sila po ay bigyan ng
lakas ng katawan at siyempre ng paninindigan upang patuloy po na magsilbi sa sambayan ng Pilipino. Yugon man, matibay man ako magtagalog. You send my soul sky high when your loving starts. Ayon pa nga po man tabi sa tuya pong gobyerno na tawa naman po nindo kan sa inda pong But something, ano nga nito something, yung sa inda bagang allowance, yung special risk allowance ba yun? Ha? in my, Tawin naman po nindo. I was dreaming, but I should have been with you instead. Wake me up before you go. Don't leave me hanging on like a yo-yo. Wake Kumusta ang mga parantabay niya to sa bilog na segundo distrito kan probinsya ni Nalbay? me up. Pati na po ang gabos sa mga parantabay digdi po sa Magayon asin natatanging lalawigan ng Albay. Magandang hapon po kayo. Singganda kayo ni Angel. Hit that. Anong yan nakaon mo kayo? The gray sky. Ara mo Angel, nakakaon na kong labaso na bataway. Turn the bright spark into a flame. Yung mga nagantabay sa tuya via Facebook, DCGB News Online, I'm your maray na hapon man po sa Indo. reason when you act so. Saan man po kayo naroroon. That's not Payugang mo, nag-aralo na subikol Tagalog. gonna be alright. Yung mga parantabay niya to dyan sa Metro Manila, Don't leave me hanging. ingat po tayo lahat, ano? Yo, wake me up. Talagang nag-aaron sa ining Delta variant. Wake me up. May mga bistado kita na, naku po, And I'm going dahil po nakaligtas. before. May mga barkada tayo. Take me dancing tonight. Saro po dyan sa naging casualty or biktima kan COVID. Ang saro sa stoya pagiriba po sa broadcast and print media, no? Sa mass media. Estado marayan di sa Bicol, sa Legazpi. And what I mean is our idol, si Sir Melo Acuña. And sa Bareta po, kasuba ko gayon itong maaga around 2 o'clock. Ginawian siya nin buhay. Last, kasudma? O kasudma pala. Nakaiba ng kumampo ini si Sir Melo sa Sarong Network, nin radyo, yung Catholic Media Network. Siya po nasa Radyo Veritas duman sa Manila. Ako kay Tuyaon man dyan sa Radyo Veritas Legazpi. Naghirilingan kami duman, ang istasyon hinda kay Tuyaon pa duman sa may kanto kan EDSA, asin man po ang West Avenue. That was the last time, long time ago. Nailing ko na lang iniyo duman sa sayang programa sa tapatan sa aristocrat, no? So, day po na kinayanan and we do hope na makasurvive ang saya pong misis. So, we pray for Sir Melo as well as for the recovery of his wife, si Ma'am Jonah. No? At hindi so tama kan sarong simana baga, kan Webes, no? Kan Webes gadito. Pigistorya ko man sa Indo na susarong katrabaho ko, yung nanay niya nabiktima man kan COVID. Plus, yung sister niya na iyo po nag-aataman kan sa iyang nanay. Kaya nag-warning bagatabi siya, nagtaw siya ni na some sort of a ano po kayan, yung hulit or instruction or ano nga na po kayo niyo. Garo nagkuhan siya ni na paalala na ini pong COVID dahil po pigpipili ang maski sisay, no? Maski yaong ka sa nasa harong, tayo ito pong nanay niya, kumiban sa nasa harong, no? So, iwasan ng una databi bilang sa iyang hulit, iwasan ng unaan para share sa mga relatives, sa mga friends, sa panahon na ini. Ang sabi niya nga ni, igwasan na kita nin sarong buhay. Pwede makahalat ang satuya pong pagpapasyar. So yan po. COVID is real. COVID is deadly. Minsan baga nga ni, mangalas ka ta. Nakaurong ko pa sa nangyay ito kan sarong aldaw.
Iyo po madalion, no? Madalion sana. So, pada ako sa man kita magsadol kay ni po na minimum health requirements na pinag-aagad sa tuya pong gobyerno. Bako po karaw-karaw ini. Bako po ini uso. Ha? Ang pagsulot din mask, face mask, bako po ini uso, kundi requisitos para po na mabawasan ang transmission po kan COVID-19. Ingon yan nga ni, ang sabi baga, nagabos da tabi na infected individuals or person na naging seryoson kamugtakan, iko-considerar da tabi na Delta variant ang tuminama. Taining Delta variant na ini baga tabi so nagrugado duman sa India, pati di sa may parting Indonesia. Kaya ang sa tuya pong congressman sa 2nd District of Albay, the Honorable Joey Sarti Salceda, Kuya Manny, pinagsasadol po ang sa tuya pong autoridad, mga health authorities na pahiwason databi ang paggamit kan single-dose vaccines. Huli po kan nahiling na biglaan na pag-ulanto pay taas kan kaso ni na COVID na posible pong darakang Delta variant. Asin pinaghagad niya man sa mga pagiriban niya duman sa House of Representatives na dagdagan databi ang funding aid duman sa UP Philippine Genome Center. So ini pong Philippine Genome Center, dumantabi pinagigibo ang sequencing ng aning maaraman kung ano ang variants na yaon po sa satuyang palibot. Stop. Hammer time. Go with the flow. It is said if you can't groove the list, then you probably are dead. So wave your hands in the air. Bust a few moves. Run your fingers through your hair. Kasabay kay ni Utabi mga tugang nangapudan man ang nasambit na kongresista, Congressman Joey, digdi po sa National Task Force on COVID-19 and the National Vaccination Operation Center na pinapadalagan po kan DOH na apuera kan pagpapahiwas asin pagpadakol kan single-dose vaccines, dapat databi na siguruhon ng mga vulnerableng grupo, iyo po ang matawan kay niong single-dose Janssen COVID-19 vaccines. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. Manungod po duman sa Philippine Genome Center, pinangapudan pa po ni Congressman Salceda na alukaranin maabot sa 100 million Hammer time. pesos See me. The hammer's just so high. bilang fundo tangani po magkaigwanin ekspansyon ang genome sequencing Stop. ang operasyon kay ni kasabay na po ang Visayas pati ang Mindanao. I tour around the world from London to the Nariparo po ni Kong Joey hammer. Yo, hammer. na inidatabi ang one of the most low-cost and essential COVID-19 intervention Touch this. na dapat suportahan kan gobyerno nasyonal. You can't touch this. I told you. You can't touch this. Pira nga ni so Kuya Manny ngunyan pira so infected ngunyan 19,000 na de. Sobra sa 19,000 sa bilog na Pilipinas. Idigdi po sa tuya pong palibot medyo nanutaran man ang nagluluay-luway naman na paglangkaw kan kaso ni na COVID-19. Digdi kayo sa syudad ni Legazpi, gwa naman ni nanutaran na pag-increase. Kaya sabi ko nga ni, bako po ini-intremis, no? Bako po ini-intremis, kundi kayo po ang ganyan seryosong pag-atubang, lalo na po kan sa tuyang namamanwaan.
May nag-text po sa kuya na dahil niya databi na sabutan na maray, itong pinag-unabihan niya to kanakaaging Webes, manungod po baga duman kuya Manny? Duman baga sa mga kaaputan kan mga OFWs nga to. Y cosa buena. Yung mga OFWs niya to, manungod po sa pagbabakuna sa inda. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, So, ang saro po sa kahaputan, sabi niya, ako po sa rang OFW. que se llama de apellido. Ano tabi, kasabay na ako sa priority groups. Se la dio con dos amigos, Ang simbag po kan Department of Health, iyo tabi, de apellido Vitorino. OFWs for deployment within the next 4 months Se la dio are now part of the expanded priority group A. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Ida tabi, kung ka po sa rong OFW na nakatalaan ka na po na maglarga pasiring sa imong destinasyon na trabaho sa abroad, Macarena, que tu cuerpo, within the next 4 months, dala tu cuerpo alegría. konsiderado ka na tabi na kasabay duman sa pinag-aapod na expanded priority group A1. De Marbella, Macarena, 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 que te gusta. Kaya kung available ka na tabi, magpalista ka ng unyan sa saindo pong mga LGUs. Tangani pong makasabay na kamo sa expanded priority group 1, group A1 na babakunahan. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena, Ano nga yan dapat kong daraon ng mga dokumentos? para dar la alegría y cosa buena. Dala Tanganing makapagparehistro na ngaya ako dyan sa mga babakunahan. Bilang OFW, dapat daraon mo po ang arinman. Arinman sa mga minasunod. Macarena sueña con el Kung sa English, you may bring any of the following proof of deployment. Duly issued by your recruitment or manning agency. O arinman digdi sa dua, enot, overseas employment contract o certificate. Asina ni kadua, Seaman's Book. Arinman sa duwang ini, daraon mo po sa pagparehistro mo, tangani po may schedule na ikang mabakunahan. Macarena, dala tu cuerpo alegría Sain nga ako dapat magparehistro? y cosa buena. You may register with your respective LGU and secure a schedule for vaccination. Un novio que se llama Kung saan ka po nag-star, apellido Vitorino y en la halimbawa kung taga dyan ka po sa Kamalig, dos amigos, di mag-register ka na po dyan sa RHU Kamalig. apellido Vitorino y en la jura de bandera. Pero duman sa Metro Manila, Kuya Manny, may mga LGU na duman na nagbabakuna, maski bako residente kang LGU ito. Dar la alegría, Ninhuli po, halos inabot na ninda sa indang target na priority groups duman sa inda pong local government unit. dar la alegría y cosa buena. Pero di po sa tuya, tango niyan po, pititingi-tingi pa man giraray ang bakuna, duman nang una ka mo mag-presentar sa indo po mga rural health unit. Ano nga ya tabi? Pwede man daw ngayaan sa kuyang agency ang mag-register para sa kuya? Pwede man da tabi, sabi kan DOH. Ang sayang mo tabing manning agency, pwede man da tabing direkta na iyo ang magparehistro sa imo duman sa saindong munisipyo. Asin kumplituhon da tabi ang pre-registration on your behalf. Asin ang pag-ultimo, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. kung ako nga tabi matudukan kay niong double dose, halimbawa natudukan siya digdiong ngunyan sa Legazpi, Para dar la alegría, sa inyo dapat ako tabi magpatudok. alegría Macarena, Macarena. Ang sabi po kang Department of Health, pinag-rekomenda databi ininda na mas marahay ko na sa the same o parehas na health facility or LGU ka magpa bakuna kanikaduwang tudok. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Iya po, mas pinagre-recommendar ninda na sa sarosan ang LGU dar la alegría or lugar ika magpatudok. Macarena, Macarena. Pero, Dala tu cuerpo alegría pero, para dar pwede man databi ang second dose sa sarong lain na pasilidad, kaya lang dapat parehas na brand ang sa imong gamiton o ipatudok. Halimbawa, kung nagpatudok ikanin na Sinovac, digdi sa Legazpi, asin kung dumang ka na, inabutan ka na schedule na panduang pagtudok sa imo sa Metro Manila,
Tainubak man giraray databi an ipatudok mo. Like chocolate. We love it. Oh, it makes you happy. Yeah. Asin kay po ang databi na nasa laog pa man giraray kan pinag-aapod na scheduled dosing interval. You say roll it, papa. You say hold him. Kung naka-schedule ka ngayang September 22, Chocolate. o dapat yaon sa laog kayan an sa imo pong pagpatudok duman sa ibang lugar. Choco, choco. Clap, clap. Choco, choco. Clap, clap. Everybody say it, chocolate. Maray na hapon palan kay Charot Ardales. Everybody say it. Dyan tabi sa Barangay Sipi, Daragalbay. Siring man kay Primong Sawa. Kay Vicente Balyaran, dyan tabi sa Akal Mananaw, Rapu-Rapu Albay. Kasabay naman dyan si Barangay Captain Jun Saligumba. Belated happy birthday tabi sa imo, Kapitan Jun, dyan po sa San Ramon. Rapu-Rapu Albay. Kay Councilor Eric de la Cruz, maray na hapon tabi sa imo, Konsi. Papa, you say hold him up. Kay Mayor Primong Boy Galicia. Polygraph for candy, candy. Siring man kay Vice Mayor Primay Nora Unyate ka na Rapu-Rapu. O isabay ta na si Primong Dick. Si Primong Dick Galicia dyan po sa Batan Island. Maray na hapon sa indong amin. Masiramon maginom mo niyan ki mainit-init na syokolate. A choco, choco. Chocolate. A choco, choco. Chocolate. A choco, choco. Maray na hapon man kay Manay Mili dyan po sa Bitano, Our Lady's Village. Kay Pading Tupi. Kay Pading Tupi, dyan tabi sa Bakakay Albay. Ano pa, pwede na magbisita tabi dyan sa kuyang inaanak. Wave to the people. Pwede na tabi. Sign now. Wave. Ikapas na niya nagsabing dayo na magparaburo bisita. Do it. Hoy, so mga inaanak ko, darakulao na ngunyan. Dahil ko nagkabirisita, mga labi na isang tao, dahil ko nagkabirisita, darakulao na ngunyan. Hoy, 30 minutos makalihis na po ang alas 4. Mapadagos kami pagkatapos lang kayo. An oras hatod sa Indokang. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law, at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta! Doble kaya ma. Hulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na. Kawawang batay lobo, hinika. Parada ng salbay plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita o garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they getting Okay, balik na kita sa tuyang programa ng 2D sa GB. to me, flirt, Aldaw na Abadu. anything fly, it's all good, let me Patapos na naman na gusto. bump it. A little 28 na kunyan. in my life, a little bit of Erica by my side, Sabi ni Sir Joseph Nares, maray na pong databi. a little bit of Tina, He is watching from Ginubatan, Albay. a little bit of Mary on the Of course, nagpapaabot man in pagbating good afternoon from Bakake, Albay, si Saturnino Barcenas. your man. Maray na po pala dyan sa mga parantabay niya to sa Cagraray Islands, Island dyan sa Bakakay. Siring man sa San Miguel Island sa Tabaco. Oy! The good friend, our good friend,
Kaloy Flores of Ginobatan Albay, Councilor Kaloy Flores is watching. Put your hands on the ground. Take one step left and one step right. 1, 2, Maray na hapon tabi sa imo, amigo. clap your hands once and clap your hands twice. And if it looks like this, then you Maray na hapon man palaan kay Councilor Chino got by my side. A little Garcia is all I need. A little bit and kay Che. is what I see. Maray na hapon tabi sa Indo dyan. In the sun, a little bit of Mary all night A long. very lovely couple from Ginobatan Albay. Am a little bit of you makes me your man. Miss ko naman ang gadang longganisa Ginobatan na. Dati kay ito tabi Councilor Kaloy Flores, minasaglit ako dyan sa Ginobatan. Diyan mismo sa may likodan sa nakanharong mo, iko dyan gisadit na garo kuro kantahan man. Mambo na. Sarong buting sirbisa, sarong kilo man na longganisang Ginobatan sa kuyang pigpupulutan. Little bit of Erica by my Masiramon talaga dyan ang longganisa sa Ginobatan, lalo na kung hali kay Councilor Kaloy Flores. in the sun. Ano, Vice Mayor Kaloy? Mary Kaya kata masino ka ngaya. am Kampanya takatulos duman sa mayon unit. Pero ini si Councilor falling Garcia. girl like you. Puerte ni. You can't hide. You and me gonna touch the sky. Sabi po ni Ina Sabio Clores. Maray na hapon po, pabati po pamilya ko Clores sa Kawayan, Pandanan, Camarines Sur. Nakikinig po sila lagi sa station ninyo. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa DCJB. Saan po ini yung Pandanan, Camarines Sur? Nadangog ko, di pa kaya ano daw tabi Madam Ina, saan po ining Kawayan, Pandanan, Camarines Sur? Tagarungon yan ko pa sanay ni Nadangog na lugar dyan sa Camarines Sur. Padaratabi kan sa imo pong ano ngaran kay niyo? Sa Simbag Sapot ko kung saan po ini dyan sa Camarines Sur. Natitintaran ko ta ako, Kuya Manny, na magdiskutir manungod kay ning investigasyon kan Senado, digdi po sa DBM, yung Procurement Service Office kang DBM. Tamay nagruluas ng informasyon tabi, base digdi sa pagpaparaugid kan mga senador niyato dyan sa Senado. Siyempre, pag senador sa Senadoan, na may mga supplier databi na garong mga pigaapod na fly-by-night. Kaso sa rubagatabi, so naramduman nindo so issue kang pasador. Issue kang pasador, duman sa PCOO, na mahalo na pasador. So address ba kayo ito? Dahil nakukuakan mga taga-kuwa. Mabuyo man na makuha, garo sa nagarahe. Pero milyones de pesos na kontrata ang tinao. So digdi po ngunyan sa DBM, garo iyo man po ang pinag-uugid kan mga senador. Garo naririparunin na ano ngayon nangyayari sa tuya ngunyan. Nasa pandemic nga kita pero garo pinagdidilinsyan pa. Ang sobra-sobrang pagtios kan namamanwaan dahil po digdio sa COVID-19. May nagkasurok kitabi ng mga dokumento na may mga may saruda tabing korporasyon na billions of pesos na kantidad din kontrata sa Department of Budget and Management na nadiskubre na peke da tabi so address pati sa mga dokumento kanasambit ng kumpanya. So pinangaranan po ang nasambit ng kumpanya na iyo po ang Farmali Pharmaceutical Corporation na iyo po databi ang nanggana sa maabot
na kantidad ni 8.6 bilyones government contracts para sa pagbakal kan face mask. As in, ini pong ginagamit na RT-PCR test kits kana kaaging taon, maski inidatabing kumpanyang inio na incorporate pa sa nao na irehistro kan taon 2019. An makangalas pa kay ni Tabi Kuya Manny, taan kapital ka nasambit ng kumpanya, minaabot sa nasa 599,000. Pero anako ang kontrata sa gobyerno, tanganing iyo po ang mag-supply ni na ini po mga face mask, uminabot sa 8.6 bilyones de pesos. Uyugun mo ah. Ini po ang mga dokumentos na nakuha as pinagpresentar sa Senate Blue Ribbon Committee sa indang pagdangog sa panginginot po ni Senador Dick Gordon. Uyugun mo ah. Ganyan, ini pong opisina o ining committee ni gobernador. Ini pong committee ni Senador Gordon, pigbalo umanda Tabi Kuya Manny, Manoy Tonyo, dyan sa Malubago, na padarahanin subpina sa mga opisyalis kay niong nasambit ng Pharmaceutical Corporation, Pharmally, PHARMALLY. Pinadarang kisubpina o imbitasyon ang mga opisyalis ka nasambit ng korporasyon, Pading Lito, Ramos, na sabi Tabi, ang address yaon duman sa sarong high-end condominium sa Pasig. Iyo ang nakalaag na address, duman sa indang mga papeles, mga dokumento, naan sa inda pong pinag-iristaran, yaon duman sa sarong high-end condominium sa Tagig. Pero, kang kinaoron Tabi kan mga opisyalis kan nagdarakan subpina, ang sarong gwardya duman, sinabi kay niyo na ito da tabing mga units na nakaindikar duman sa General Information Sheet kang kumpanya, pakanti na Kuya Manny, 2018 pa. Dahil nang nag-start, piling ipinarehistro ninda sa kumpanya 2018. Ang address, duman sa sarong condominium sa Tagig. Pero, sa unit na nakasurat duman sa indang General Information Sheet kang kumpanyang ining Pharmally Pharmaceuticals Corporation, 2018 pa, dahil ng tao, bakanti na. Sabi kan mga inchik, something long. Sabi ni Senador Franklin Drilon, fake address nga ito. A simple diligence would have shown that these are fake addresses. Uyugun mo. Kaya ini po ngunyan ang pinagkakasaributan duman sa Senado. Tayo ini po pala na kumpanyang iniyo, ining Pharmally na iniyo, was among Chinese companies in Chik, recommended by ambassadors last year. When the national government was looking for a supplier at the height of the COVID-19 pandemic. Iyo pala ninisupig-recommender kan, ambassador kan China. Tigdingin ka mo, dito kayo bili. Kasi mahal dito. Bili kayo dito, mask. Kasi mahal dito. Malaki. Anong yan malaki? Basta malaki. Kan nagpuon pala nini mag-supply Kuya Manny, ano ito nyo? Anom na bulan pa sa naan kumpanyang iniyo? Garo man ang gada araw ninda sa mangyayari, ade? Garo araw ninda sa mangyayari? Matindi. Matindi. Garo, kaya nga ni sabi ko, garo abo ko na ni pagtukaron ta. Garo baga talagang gigiribo kitang mga dangag, ade? Paray pa kaniyo, awitin mo at isasayaw ko. Walang iba ang sasarap. Ang saya-saya nila. Natin sana ay pinamagwakas.
Kuyugon mo ana sa 600,000 sa ng kapital, ang negosyo, ang isusupply, 8.6 bilyones de pesos ang kantidad. Sa yung kakamporoton, Kuya Maneng. Maray pa magbaraylian na sana kita. Dapat talaga maging presidente si dapat maging next year, next election, dapat talaga maging vice president si Presidente Digong. Nganing audito ninyo. Tibaad lamang magka-audit ninyo. Sabi ka na amigo ko, bakit nga ba kuman commission on audit? Bakit mangyari nga commission or audit? Maray padigdig kita sa agrikultura, 11 minutos bago mag-alas 5. Pinagpursigi po ni Congressman Joey Sarte Salceda ang pamayukan na House Committee on Ways and Means na madagdagan tabi ang budget kan agrikultura sa maabot na taon 2022. Sa katuyuan tabi na nganing dumakul ang maprodusir na mga pagkaon sa masunod na taon, asin sa mga masunod pang panahon, asin malimitahan kung bako man mapugulan ang padagos na pagtaas kan presyo kan mga barakalon. Sinabi po ni Congressman Salceda na pwede databing madagdagan nin maabot na 10% ang budget kang Department of Agriculture. Maski ngani mas sobra pa databi digdio ang kinakaipuhan tanganing maging sufisyente po ang sa tuya pong produksyon agrikultural. Walang iba pang sarap sa pagtitinginan natin. Sa presenteng budget, ang Department of Agriculture tinawan po nin maabot sa 85.6 bilyones de pesos. Dungo niyan po, pigalat po kan opisina ni Kong Joey ang National Expenditure Program para sa taon 2022 na isusumiti po hali duman sa Malacanang. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan. Magigirumduman niya to na kanakaaging simana garo ito, duwang simana na nagkaigwa po nin pakipag-meeting si Congressman Salceda kay Agriculture Secretary William Dar. Biyernes po ito. Biyernes po ito nangyari ang meeting na ito. Asin duman man po nahaman ang sarupong commitment. Commitment kang Department of Agriculture para sa 2nd District of Albay para sa mga manlain-lain na proyekto kay ni Digdio sa lado kan agrikultura sa kantidad na day po mababa sa 300 milyones de pesos. Nasambit pong commitment, more or less 315 million. Ini po magiging parte kan intensified building up of Infrastructure and Logistics for Development o I-Build program sa irarong po kan Department of Agriculture. Kung bangaon po nasambit ng kantidad, kung bangaon tabi nasambit ng kantidad, mapasiring po duman sa munisipyo kan nito ang kantidad na 35.6 milyones de pesos para po sa Level 2 Water System for Farms. Siring man ang 75 milyones de pesos para po sa konstruksyon in Saron Trading Post diyan tabi sa munisipyo kan Camali Galbay. Naisip ko sa'yo
Diyan sa Daraga, nagtagama po ni 55 milyones de pesos para sa AA Slaughterhouse. Bunuan po dyan sa syudad sa munisipyo Candaragat. AA. Sinanbulto po kaini ang 150 million. Pasiring po sa syudad ng Legazpi para sa improvement kan slaughterhouse digdio. Nagigibuhon pong AAA standards na iyo po ang highest rated slaughterhouse standard sa region in terms of capabilities and biosafety features. Labis kitang mahal. Ano pa ngayang pag-uristorya niya tungo niyan? Ano, gusto niyo magtukar kita ng politika? Kaya kan makulogin sa payo. Ali pala na ko dyan kasubago sa munisipyo kan manito. Nagburo-banding man kami tapos kan sa muyang mga tugang. May ano palan, may extension kan celebration kan birthday. Kan sa kuya pong tugang, si Bot, si Maria Flor, Dawal Dagiso. Asinan sa kuyang pamangkin, si Carla. Pigbiyo na sa nasusaindang birthday. Diyan po sa Parong Beach. Diyan sa nito, sa Pawa. Aram ko may mga tagadigdi po sa siyudad ng Legazpi na may sadiri dyan ng mga beach houses. Yan sa lugar na. Magayo talaga, mahiling mo mayon dyan, hilingon talaga mayon, magayo nun. Tapos dyan po sa lugar na yan, igwa po dyan in geothermal vent na pigapod ko yamani. Ito bagang nagkakalakagang tubig, mainit. Sabi kan sa kuyang pamangking ni Vilma, dapat kanya tsunong, naglabto ka duman, makulugon tabi ang bitis. Kaya nga, nigo akong daradarang shotgun. May daradara akong shotgun, makulugon ang bitis ko. Tigtutukod ko ining shotgun na ini. Sabi sa ko ni Vilma, dapat nga, lugo mo nga susay mong bitis duman. Ano man lugo mong kan bitis ko duman na primero, taob. Tayan tabi na geothermal vent na yan dyan sa Parong. Pag high tide, day mo mahiling, natatahuban niyan kan tubig, dagat. Pag unas na, pag low tide, saka mo lang mahiling. Kuan ka yan dyan, Kuya Manny, baybay sa palibot, mainit. Maski dumog siya, pero mainit. Kaya masiramon magparalakaw-lakaw dyan. Kung ansa imong bitis, medyo may arthritis na, rayuma. Pwerte yun lakaw-lakaw dyan. Dahil kasi na mag-agi duman sa pinakatao. Tako minsan, minapos nga kito. Minsan na nga ni, may garo na narangka dyan na kumpit. O minagi duman sa tao na ito, na unasan, pagpus naksirin ka, di itinuron, pagbagsak, narapak sa kumpit. So, ikaw dyan kiarog kaya na papasyaran sa Parong, sa Manito Albay. Magayuno na lugar, pwede ka man agad maglugom-lugom duman, magturutungtung duman sa mainit-init na baybay. Maprisko. Matawang ka talaga ki garo relief sa imong ano ngaran kay ni? Sa imong bitis na makulog. Kaya kung kamuyaon dyan, dahil po nindo pag luktosan na mahiling yan. Anyway, naabot na po ki auto. Sagod na naman sa may beach ang auto. Kaya bako naman dipisilon para pagpasirin duman. So, and then, nakabakal kami ki labaso na, Labaso ng mga, pusit. Tanatimingan may nagilid na para pusit. Barato sana. Barato sana. Kanya, labason pa. Pwede mo pang ihawon. Pwede nga ning girison mo sana, ilaw, tapos kagan mo kilada, kisuwa, pwerte yun. So, belated happy birthday. Belated happy birthday sa kuyang tugang, asin sa kuyang pamangkin. Aking kailangan pag-ibig na walang hangganan. Congratulations pala sa mga nagtarapos dyan in NC2. Dyan po sa munisipyo Kanpulanggi.
sa paagi po kan mga kurso kang TESDA na pinagpasilitar po kan sa tuya pong ginagalangan na ABC President. Pati man po kan opisina ni Kong Joey, si Councilor Nonoy Cap Adrian Salceda. Congratulations sa mga nagtarapos dyan in NC2. Nakulang bagay po yan sa indo pong paghahanda sa pagkaigwan ng mga trabaho. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Ang nais ko sana'y ninyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man ang aking isisigaw. Sabi ni Ma'am Ina Sabio Flores, ang kawayan pandanan daa, yaon pa lang dyan sa Karamuan, Camarines Sur. Ayun. Thank you very much, Ma'am Ina. And kumusta ko pala ang Obias Gonzales family? Dyan tabi sa Karamuan, Camarines Sur. Inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man ang aking isisigaw. Bueno, inabot na kita kan sa tuya pong para mientras na pamamaaram. Sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduwang distrito kang probinsya ng Albay. Sa ngaran ni Kuya Manny. Iniman giraray si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay nagsasabing mapasainduan katuninungan ning kaguranan. Param, bye-bye, I love you so much. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong Joey. Sa indung nadango ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Inihahatod sa